Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So today kita continue chapter 3 kita. Topik dia adalah pH. What is pH? pH is a way to express acidity or alkalinity of an aqueous. So it's like a scale sebenarnya pH. So pH dia ada number from 0 until 14, where it show you the concentration of hydrogen pH, hydrogen ion, H+. Okay. So, untuk kira pH, so these are the formula for pH. Okay. So, pH is equal to negative log of concentration ion hydrogen. So, for this concentration ion hydrogen, it must be in mole per decimeter cubic or molarity. Okay, mesti dalam unit mole per decimeter cubic. Kalau dia bagi dalam bentuk concentration, gram per centimeter cubic, you kena tukar dululah. Okay. So, pH indicator dia, if you get a value less than 0, it is an acidic solution. More than 0, basic solution. If you get a pH equal to 7, that is for the neutral solution. Okay. Not only you can use a pH as a scale of acidity, but you can also use POH, power of hydroxide ion, ataupun negative log hydroxide ion. So kalau pH dia kira hydrogen ion, POH dia kira hydroxide ion. So pH plus POH is equal to 14. Okay. So these are the formula ataupun apa kaitan antara H, OH, POH dan pH. Okay, untuk dapatkan pH is equal to negative log H plus, you dapat pH. Tapi daripada pH nak dapatkan concentration ion H plus 10 atau anti-log negative pH, you akan dapat concentration H+. Okay. Untuk kaitan from hydrogen ion and hydronium ion, dia dikaitkan dengan 1 times 10 power of negative 14, which is kita panggil dia ionization, water ionization water ionization constant. That's the value. So itu adalah kaitan antara H dan juga OH negative concentration. Kalau you nak cari concentration of OH, you boleh buat 1.0 darab 10 kuasa negatif 14 bahagi dengan concentration of H+. Vice versa lah, kalau nak daripada OH nak dapatkan H+, 1.0 darab 10 kuasa negatif 14 over concentration of OH negatif. So usually this relation kita akan gunakan bila kita nak dapatkan nilai pH dan POH bagi satu-satu substance. Alright. Kita try buat exercise dulu baru kita faham what does it mean Okay. So calculate the pH. Pakai formula pH equal to negative log H plus. Okay, if you have a H plus 1 darab 10 kuasa negatif 10. So terus ambil calculator. Tekan negatif kurungan log 1 darab 10 kuasa negatif 10. You akan dapat pH is equal to 10 directly So contoh yang kedua, try semua, make sure you pegang calculator, tekan negatif log kurungan 1.8 darab 10 kuasa negatif 5. Okay, so you akan dapat 4.74. Okay, nilai pH dan POH dia adalah dalam range 0 hingga 14. Kalau you dapat negative value atau value yang tak ada lebih daripada tu, contoh 15 ke apa ke, itu maksud dia mesti ada something wrong with the calculation Okay, so now you boleh try sekali lagi find the pH of this solution.
Okay, 0.15 molar, M besar. M besar ni maksud dia concentration lah, molarity. So, boleh directly masuk dalam equation, pH equal to negative log 0.15. Okay, sama juga dengan question number B. Tekan saja calculator, you get these two value. Okay, antara HCl dan nitric acid, hydrochloric acid dan nitric acid, daripada soalan ni, kita boleh dapat tahu bahawa this 0.1 molar solution of hydrochloric acid is acidic comparing to 3 times 10 power of 7 molar of nitric acid, which is 6.52. Lagi tinggi nilai pH, lagi dia less acid. Yeah? Okay. Next example. Okay, now dia dah bagi pH. A solution has a pH of 8.5. What is the molarity of the hydrogen ion in the solution? So, dia nak molarity pula. Okay, dia bagi pH. So, untuk dapat molarity equal to antilog negative 8.5. Apa antilog ni? Okay, you boleh tengok tadi dalam slide number 17. Ini kaitan dia. So, dia dah bagi pH. Now, dia nak hydrogen ion concentration. So, tekan calculator. Shift log negative the pH value. Ataupun kalau tak nak tekan shift log, tekan je 10 kuasa yang ada simbol yang macam V kat atas kan. V terbalik tu. Negative pH. Okay. So, dalam soalan ni, negative pH dia adalah 8.5. So, 10 kuasa negative 8.5. Okay, please try to do this on your calculator. Make sure you get this answer. Okay, sama juga. The next question, dia bagi pH, dia suruh cari concentration of H+. Okay, you please do so. Try to use your calculator on this equation. Okay. Alright, the next exercise is about the OH. Okay. Soalan dia, the OH ion concentration of blood sample is 2.5 times 10 power of negative 7 molar. So, kat sini soalan direct je. Dia dah bagi concentration of OH negative. Tapi soalan nak tanya, what is the pH of the blood? Okay. So, kalau dia bagi OH concentration, you boleh kira pOH. Okay. Sekarang you tak kira pH, tapi pOH dahulu. So, dah dapat pOH, which is 6.6. Please try it on your calculator. And then the relation between pH and pOH is pH plus pOH equal to 14. Okay, kalau tak percaya, kita tengok balik kita punya slide ni. So, daripada pOH nak tukar kepada pH. So, nak panah ke sana. So, 14 tolak pOH. Tadi pOH kita kira 6.6. So, pH sama dengan 7.4. Okay, clear ya? So, kalau dia bagi OH negatif, of course you can relate with pH. Sama juga kalau dia bagi pH, you can relate with pOH by using this relation. pH plus pOH sama dengan 14. Okay, the next is the acid-base properties of water. So, as we know, water ni dia sangat unik. It can act as acidic or base. Kita panggil dia amphoteric. Amphoteric properties. It is a very weak electrolyte and it can go under ionization. Mudah sangat dia ionize ya. So, this is pure liquid. H2O dalam keadaan pure. Tapi dia mudah ionize. So, dia akan bertukar menjadi aqueous ion H plus OH negative. Proses ni kita panggil auto ionization of water. Very sensitive, very easy to undergo this ionization. So, daripada this auto ionization process, kat situ dia datangnya kaitan antara H plus concentration dan juga OH concentration. Which is tadi kita dah belajar. H tambah pOH sama dengan 14. Dah tahu mana 14 tu? Inilah dia. Kita panggil dia ion product constant, KW. Which is the
ionization process of water ni. So Kc here is equilibrium constant. Bila you ada Kc, dia equal to product over reactant. So product kat sini H plus dengan OH negatif. So concentration of product H plus concentration of OH over concentration of water. Okay, dalam equation of this equilibrium, kita boleh angkat ni, atau kalau dia pure, nilai dia sama dengan 1 sebenarnya. Okay, so dibawa ke sebelah sana. So Kc for water, H2O, which is also kita simplekan jadi Kw. Ini simbol saja ya. Ion product constant ataupun ionization, water ionization constant, kita panggil macam tu, is equal to H plus darab OH negative concentration. Okay. At 25 degree Celsius, bila dia dah buat eksperimen, dia dapati bahawa Kw ataupun ion product constant ataupun water constant, equilibrium constant ke apalah nama dia, macam-macam lah. Ionization constant kadang-kadang dipanggil, is equal to 1 times 10 power of 14. Ini dibuat dekat eksperimen ya. Value ni dia dapat macam ni. Okay. So daripada sinilah you dapat kan, kita belajar pH. pH is negative log kan. So bila kita negative log kan semua ni, so dia akan jadi pKw, which is negative log Kw. Nilai pKw, Kw dah ada nilai 1.0 darab 10 negatif 14. So tekan log, negative log 1.0 darab 10 kuasa negatif 14. So you akan dapat 14. So kat sini kita negative log dia ada pH. pH bila log kan, bila darab dia akan jadi tambah. So pH tambah POH sama dengan 14. Okay, sekejap saya akan tulis sikit supaya boleh nampak lah ya. Okay. So kita negative logkan semua. So jadi negative log Kw sama dengan negative log H plus. Kalau you belajar matematik, bila dia darab dia jadi tambah bila kita logkan dia. OH negatif. So negatif Kw, negatif log 1 darab 10 kuasa negatif 14 sama dengan negatif log H plus pH tambah negatif log OH POH. Tekan kalkulator, dia akan dapat pH tambah POH sama dengan 14. So datang daripada situlah this equation. Okay. So daripada kaitan tu juga kita boleh dapat any value of OH negative or H plus ion kalau diberi salah satu daripada concentration tu. Okay. Right. So ini juga example. Boleh try buat ya practice exercise ni. Tapi boleh tengok lagi. Okay, I think that's all before we go for the next one, which is the process of acid-base neutralization. Maybe on the next class, kita akan buat.